Eluned Morgan, Prif Weinidog Newydd Cymru. Beth yw eich blaenoriaethau chi i blant a phobl ifanc? Wel, fi wedi bod ar draws Cymru yn gwrando ar bobl ar draws y wlad. Mae hwnna'n cynnwys plant. Ac oedd lot o syniadau gyda nhw ynglyn â beth ddylen ni wneud. A lot o bethau'n gofidio nhw. Un o'r pethau oedd bod gofal iechyd meddwl. A mae'n bwysig bod ni'n rhoi help mewn lle. A mi fydd rhai o'n gwylwyr yn gwylio heddiw o'i hystafelloedd dosbarth. A ni wedi clywed ar newyddion ni bod vapes yn broblem mewn ysgolion. Sut ych chi'n mynd i daclo hynny? Ni yn mynd i edrych mewn i ddod â rheolau newydd mewn i lle i cael gwared ar disposable vapes. So rhaid i chi'n prynu sydd wastad yn lliwgar a sydd yn amlwg wedi anelu at blant. Ac mae'n bwysig bod ni yn cymryd camau i cael gwared ar rheini. Ni hefyd wedi clywed gan blant sy'n poeni am newid hinsawdd. Rhai wedi dweud wrthyn ni bod gwleidyddion ddim yn ei digon, eraill sy'n poeni am effaith polisiau chi ar ffermwyr. Be bydde'r neges chi iddyn nhw? Ni wedi treol annog yn arbennig plant i gerdded i'r ysgol, i fynd ar ei beics i'r ysgol. Ni wedi rhoi lot o arian mewn i hynny, wneud yn haws i nhw. Beth sy'n siomedig yw bod ddim cymaint ag o'n i'n gobeithio wedi ymateb i'r her yna. Felly, ni'n gallu rhoi pethau mewn lle fel llywodraeth. Mae'n rili bwysig bod plant yn chwarae rhan nhw a ddim wastad yn mynd i'r ysgol mewn car. Mae rhaid i ni sôn am y ffaith taw chi yw'r ddynes gyntaf erioed i fod yn Brif Weinidog ar Gymru. Be mae hynny yn ei olygu i chi? Dwi yn gobeithio bod hwnna'n mynd i cael dylanwad ar ferched ifanc i ddeall maen nhw yn gallu cyflawni unrhyw beth maen nhw eisiau.